Stai. Sì, è calmo. Che cacchio, prendilo, rimbalzo. Bella! Ah, cacchio! Ah! Chiudi! E l'arbitro che ha buttato fuori bene. Tutto il lato sinistro libero. Forza, dai! Ma quello lì non è fallo in attacco? Calma! Dai, dai! Bravo! Beh, cosa fa? Sì, Mattia! Vai, Mattia! Sì! Dai. Sì, Mattia! Dai, dai! Dai, dai! Esci! Sì! Bella! Ha fatto doppio. Parti da zero. Segna! Bella! Ah, ginocchio, cazzo. Ah, cazzolino. Ma il 4 è sempre libero lì. Bravo! tante dentro el caseto. Bravi, bravi, bravi! Bravo Marco! Bravi! Sbaglia adesso che è bellissimo. Era scontato, era scontato. Dai! Come voialtri più o meno. Noi facciamo presto. È chiuso, ma passa sempre il pallone. Tiro solo.